Rimeikapta khamataiya paobing. Admission kala fees suita khami maramli Tangkhul Katamnao Saklongli cooperation mikhavai aja kachāng notification mihaira. Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 na shim bhara tangkhai suita mikhavai ngakaoda lei. Ukhrul District DC na fa kakeibing saikorali fabingli anti-rabies kapmi serkhavai chizi mihaira. Leikhyang thor, aring thor ipao Okcharphi A Chahongna pāmili, aja pao meisaina nganāngarumsa. Admission kala fees suita khami maramli schools, institution bingna Tangkhul Katamnao Saklongli cooperation mikhavai aja kachāngwui tarik 5li TKS na notification mikahaina. Maram chiwui vang kazipla pamhaira. Notification la mida ngakao haisālala schools, institutes kaikhana TKS wui notification chili mahengkasang leida khalei theihaira da hānga. TKS na atam kachida yaruibingwui kaphā la mashunwui vang nganingmira kaji hi hāngda, mahengkasangwui maramli TKS na sākapai sāhaora, kala action kapar tharan rākashok schools, institutes na phungra kaji hi TKS na ngavao haira. TKS wui website semki kajili sangran kazipkhui khavai TKS Zonal President saikorana data mirākhavai ngahotda lei. Ichicha zone wui schools wui details TKS li kathāk eina mirālu kaji hi TKS na poda lei. COVID mimao atam hili kasak kapai yangmida shim bhara khamebingna aman suita mikhavai Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 na ngakaoda lei. COVID kazāt kakhane kala kakathuma wave ngayaoda khalei hili khangak sāda curfew, lockdown sārāshumda kharing kharak katam kashili tarākha sāza haira kaji hāngda, kasak khavāt yangmi ngarokda kachāng matiwui shim bhara akhum tangkhai suita mi ngarok khavai forum china ngakao haira. Ukhrul District li khalei fa kakeibing saikorana kachichā shiwui fabingli anti-rabies vaccine kapmi phalungra kaji Ukhrul DC na chizi mihaira. Keida khalei fa chi kachichā shiwui shimpam eina makānshok ngasak phalungmara kaji eina ngasoda, hāngda khalei chizi khami chili mahengsangakha zakkashi rākashok saikora mahengkasanga china phungra kaji hila hāngmathin haira. Chithāda sāda, Ukhrul District Veterinary Officer nala anti-rabies vaccination drive kathākwui lungli sāphok khavai chizi mihaira. Pettigrew College admission kakhuili ngachonmi khavai Tangkhul Katamnao Saklongna help desk akha rungmida lei. Admission kakhuili kasak khalei la mathāda mathei khavā khalei hina kahap kachungkha khalei theikhuida tacham taram eina admission khuiranu da ngachonmiki kaji kasāna. Admission process, paper kakapang, subject combination hikathā maramli TKS wui help desk china ngasanmira. TM University li admission kakhuiwui vangla TM University Tangkhul Katamnao Saklong Imphal na help desk akha rungmida lei. Hāngda khalei hili ningkasang katamnaobingna TKS office li kupmei ngathingkhui paira. Maningakha screen li chithei khami phone number bing chili ngahānvā paira. Kamjong High School eina Kasom Khullen High School li class 11 wui admission haophok haira. Kamjong Zonal Education Officer wui pao athishurda, Kamjong High School eina Kasom Khullen High School hi masāngla upgrade sāmikida leida lei. Hāngda khalei hi 2021 to 2022 academic season eina class 11 arts kala science stream haophok khavai sāda khaleina. Upgrade kasāwui pongli MLA Leishiyo Keishing eina Kamjong DC Worshang Hungyo aninala Education Department li mathālāk eina ngasanda lei da hānga. Kamjong Zonal Education Officer na mikashok kapida khali hāngda khalei worshim khani chili ruinganai khawui katamnao class 11 admission khuingasak khavai katomilu kaji hi headmaster, headmistress bingli chizimi haira. Admission form la shokmi haira. Katamnao ningkasangbingna form chi worshim chili maningakha ZEO Kamjong office li misangpaira. Manipur li disturbed area status eina haida khalei hi khuishokmida Armed Forces Special Powers Act, AFSPA, 1958 la khuishokmihaolu kaji hi state sorkarli Manipur Human Rights Commission, MHRC na ngakao haira. State li kasāngkha haira kahai disturbed area status hi khuishokmi khavai public interest complaint kharāli yangsangmida Manipur Human Rights Commission na state sorkarli hāngkhavā kasāna. Manipur Human Rights Commission wui acting chairperson Khaidem Mani na hānga kaja, AFSPA hi shichinda security forces wui otsakli makhamayā tarākha phongshok haira. Kangla Gate mangāli asā khamsā eina shanaobingna protest sākahai. Irom Sharmila na kakhum eina strike sākahai. Pebam Chittaranjan na khalatta mei thotlaga protest sāda thikahai, kala khangatei CSO bingnala protest kachungkha sāhaira kaji hi Khaidem Mani na hāngda AFSPA hiya state wui richumnaoli rekrek khavai ainna da hāngsanga. Chithāda sāda, Act chi state wui eina khuishok chaohaolu kaji hi Manipur Human Rights Commission na advice kasāna da hānga. Democracy eina kazat India ngaleili arui eina tangda hiyākha sākashi Act zatnada khalei hi ningai khama otna da Mani na hāngsanga. State wui law and order la phāmeikhar haira da CM Biren na achahon thang Independence Day thang hānghaira. Phāda leiakha, Act chi haikhavā darkar masāmana kaji Manipur Human Rights Commission wui chairman na hāngsanga. Hiwui maramli Manipur Police Department, DGP eina Home Department wui Special Secretary na report kachāng kathumwui alungli misang khavaila Commission china chizimihaira. Commission china state sorkarli 2020 to 2021 wui annual report misanghaira. Report eina ngasoda richumnaobingwui human rights ngākmi khavai apongla recommendation mihaira da hānga. Report chi Manipur Legislative Assembly li misanglaga sorkarna review sākahai thili yaruili phongmira da hānga. Customs Division wui Anti-Smuggling Unit na aya zingkum 11 kākahai mi akhali makhamashung ari arai phungzat kasāwui vang tukhuihaira. Shonkhokam Mate kaho, tukhui kahaiya mipā china WY tablet thing 50 kāda phungzat kasāna. Ari chi lupā crore 5 kakā manna da hānga. Phungzat kasā chi Kakching Lamkhaili tukkakhuina. Mipā chi judicial custody li leida lei. Hāngda khalei WY tablet kaji hi World is Yours kaji nisha sāda shikachin ari akhana. Kala hi aruihon ari arai nisha kasingnaobingwui alungli miyaolāk eina leida lei. Achahon thangla Manipur wui Narcotics and Affairs of Border Police na state ngatateidawui eina ari khuiung khuivā kasā Mantripukhri li tukhui kahaina. Chilila WY tablets atan 9, kg 94 kāda samkaphangna. Kala Tata truck li phungzat sāda gari chi tukhuihaira. Ari chi Morehli lokhuilaga Bishnupur District wui Gwaltali truck chili ngathum phungda Dimapurli khuivākida zat kasāna. Thuikahai kachāngli kapang kasang BJP ministers katharbing yaruili zakmai kachithei eina ngasoda samngarok khavai apong akha sāda Jan Ashirwad Yatra kaji rally haophok haira. Manipur lila Union Minister of State for External Affairs and Education, Dr. R.K. Ranjan Singh na thānda Senapati Mao Gate eina zatphok haira. BJP Manipur Pradesh wui kathānabing, minister bingna state wui districts peida vāda richumnaobingli vāsamphang la khararchan sāda athumwui khavāt kachot vāyangsangmiki kajina. Nagaland Education Minister Temjen Imna official team zangda BJP Nagaland Pradesh wui kathānabingna Dr. R.K. Ranjan li Nagaland eina haophokda Mao Gate li shokthāmiya da hānga. Chiwui thili Mao bus parking li kasā yarui kazipli vāzanglaga Dr. R.K. Ranjan na Senapati Autonomous District Council lila reception sāmida vāzanga da hānga. North East li reikasang makhuirāla India ngalei mareisangpaimana kaji hi Prime Minister Narendra Modi kala BJP National President J.P. Nadda wui theikhavāna da Dr. R.K. Ranjan na kazip chili hānga. Sorkar mathāng ngasakra jiakha yaruiwui athishurda zatphalungra kaji hi Jan Ashirwad Yatra wui khamataiya ningchukna kaji hi Dr. R.K. Ranjan na hānga. Hāngda khalei Jan Ashirwad Yatra hi BJP wui Union Minister bingna India wui apam ngatateidali zatngarok serda khaleina. Meiteibingna athumli Scheduled Tribes list li sangmilu da kapo chili World Meitei Convention, WMC na kakatom phongshok haira. North East wui kathānabingnala Meiteina chithāda kapo chili katommilu da World Meitei Convention na ngakao haira. ST list li zangkahai North East wui mipok miyur kateibing thāda Meiteila ngalei hiwui mipok chatyur akhana kaji hi WMC General Secretary Yambem Arun Meiteina mikashok release akhali hānga. North East apamli mishing eina yangakha Naga kala Chin Kuki group bingliva Meiteina teomaya da release chili hāngsangda khareli Meitei kathānabingna Meiteibing hi Aryan miyur eina kharā major Indian community na da hāngwui kahaina da World Meitei Convention na phongshok haira. Chithāda major Indian community na da hāngwui kahaiwui vang Meiteinaobing indigenous rights la makhuisingpai la tampakli panda state wui akhum tharā mangli pamda lei. Katei Manipur wui akhum hangchikova indigenous tribal group bingwui vang ngakham mikahai, mihaida khalei kala Meiteinaobingwui vang constitutional protections la maleimimana da World Meitei Convention na mikashok release chili hāngsanga. Manipur Scheduled Tribe Demand Committee na poda khalei chili kakatom chitheida Meitei hi ST list li sangmi khavai Manipur sorkarna recommend sāmilu kaji hi ngakao haira. Assam wui Meiteibingnala chihon kamaina ST status poda khalei chilila World Meitei Convention na kakatom phongshok haira. Mimaona kharing kharak chot ngasakda khalei lung hili BJP Manipur Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna khaung khanili ot eina khangachon mihaira. Khambi eina Maileng khaungwui richumnaobingwui vangda Ningreingam Kashungna hand sanitizer, piyaz, machi, kala mayangpai eina khangachon mihaira. Chotlak kahai atam hili chithāda mingai rareo ningtonglak eina ngachon khami chili ringkaphā phongshokta khangachon samphang kahai khaungbing chiwui mathun eina BJP Kisan Morcha Phungyar Mandal President KS Lakisan na ningkashi tarākha phongshok haira. Union Health Minister Mansukh Mandaviya aya Assam li ungda North Eastern States chishatli COVID-19 cases chungsangda khalei maramli yangsangmi haira. North Eastern apamli mimao kakazāwui situation kala vaccine kakap kathāda leili khala kaji yangda Mandaviya eina state chishatwui health ministers bingna emergency COVID-19 response package 2 implement kasā maramlila khararchan sāhaira. Emergency package chi state bingna mimao khangararli sorkarna khangachon khami kasāna. North Eastern states bingwui vang lupā crore 1352 kada sanction sāhaira da hānga. Emergency COVID-19 response package 2 wui azingli Manipur na lupā crore 85 kada samphang kahaina. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 61 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 61 chi zangda 1162 kashunghaira. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā mi shinili aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 145 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 95698 kahaira. Chiwui ngachaili 1968 na first dose kapkahaina. Kala 6660 na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 9775 na kaphaira. Zingkum 45 eina 59 wui lungli khalei mashing 4678 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3449na Covid ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Latluida khamataiya paobing. Admission kala fees suita khami maramli Tangkhul Katamnao Saklongli cooperation mikhavai aja kachāng notification mihaira. Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 na shim bhara tangkhai suita mikhavai ngakaodalei. Ukhrul District DC na pha kakeibing saikorali phabingli anti-rabies kapmiser khavai chizi mihaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayāya zimiksho ngasāserranu.